Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сыл бүтүүтэ өссө биир үөрүүлээх түгэн үүннэ. Павловскайга саҥа үс мэндиэмэннээх 305 миэстэлээх таас оскуола үлэҕэ киирдэ. Бу үөрүүгэ хоһулаһар Нөрүктээйигэ үөрэхтээн тэриллибитэ 104 сыллаах үбүлүөйэ. Онон бары олохтоохтор, оҕолор, үлэлээн ааспыт бэтэрээн учууталлар уонна педагогическай коллектив үөрүүлэрэ муҥура суох. Дириҥ баай историялаах Павловскай орто оскуолата саҥа таас үс мэндиэмэннээх ураты бырайыактаах, тупсаҕай көстүүлээх уораҕайга киирэр түгэнигэр үгүс оскуола выпускниктара түмүстүлэр, билигин үлэлии-хамныы сылдьар педколлектив уонна үөрэнээччилэр үөрүүлэрин үллэһиннилэр. Павловскай оскуолата 1964-65 үөрэх дьылыттан орто оскуола буолбута. Биэһэн сыллааҕыта орто оскуола онус кылааһын маҥнайгынан 22 үөрэнээччи бүтэрбитэ. Үйэбит тухары мечта оҥостубут оскуолабытын көрөн наһаа долгуйдубут, наһаа үөрдүбүт. Саха Республикатыгар үүнэр көлүөнэни иитиигэ, үөрэтиигэ улахан болҕомто ууруллар, онон саҥа оҕо уһуйааннара, аныгылыы оскуолалар үлэҕэ киирэллэр. Ыччаттарбытыгар үөрэнэр условия тэрийэбит, онтон дьэ учууталларбытыттан биһир диэхтээхпит, общественностан ирдиэхтээхпит, чахчы бэлэмнээх үбү-бириис оҕолорун иитэн таһаарарга. Павловскай оскуолатыгар биэһин сыл устата элбэх ситиһиилэрдээх, эҥкилэ суох үлэтинэн аатырыан аатырбыт черчение уруһуй учуутала, үгүс оҕону техническэй өйгө-санааҕа сыһыарбыт, элбэх биллэр архитектордары, инженердэри иитэн таһаарбыт Саха СССР үтүөлээх учуутала, РСФСР норуот үөрэҕириитин туйгуна Василий Николаевич Оконешников аата иҥэрилиннэ. Оконешников Василий Николаевич улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Кини баар буолан элбэх техническэй кадрдары бу оскуолаттан үүннэрэн таһаарбыттара. Ону таһынан бу манна оҕону үлэннэн иитиигэ, дьиэ кэргэни кытта үлэҕэ элбэх улахан традициялаах оскуола. Оскуола аһыллыытыгар кыттыыны ылбыт ветеран учууталлар алгыс тылларын аныыллар. Биһиги оҕолорбут кэлэр кэскиллэрбит наһаа үчүгэй школа үөрэниэхтэрэ, учууталлар наһаа үчүгэй школа үлэлиэхтэрэ, үлэлэрин таһаарыылаах буолуо, ыччаттар кэскиллээх буолуохтара. Онон бүгүҥҥү биһиги саҥа школанан олус астынныбыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биир улахан уонна ураты көстүүлээх оскуола бырайыагын Павловскай орто оскуолатын выпускнига Якут Агропром проект тэрилтэ кылаабынай проектировщига Альбина Смирнова оҥорбута, онтон дизайн бырайыакка айар ысты тэрилтэ уонна да атын выпускниктар күүс-көмө буолан үлэлэстилэр. Оскуола сүрүн тутааччыта электромонтаж хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Икки заллаах буолар, биир игровой уонна гимнастическай зал диэн, ол таһынан актовый зал, библиотека, остолобуой барыта биир объекка киирбит оскуола буолар. Спортивнай площадкалардаах, баскетбольнай, волейбольнай, ону таһынан гимнастическай площадка диэннээх. Саҥа дьылы саҥа оскуолаҕа көрсөр үөрэнээччилэр оскуола гимнинэн арыллыы сиэрин-туомун түмүктээтилэр. Мантан иннэ саҥа, баҕа санаа оскуолата хас күн аайы оҕолору чуораан чугдаарар тыаһынан ыҥыра угуйа туруо. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.